Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria, anmgbianev av mba doo mo ishima ken Kristu. Nyian ka Lahadi u sha utar ken shighe u zungu ken inyom-ica. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Joseph Alo. Wuese nen Ter, gadia A doo, man erdoo Na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev ken Kristu, nyian se mba eren adua u sha utar ken shighe u mzungu. M soo m pine ne mer, zende wase u mzungu ne u nyôr Lahadi u sha utar nahan, se mba zenden un nena? Sha iyange i nyian ne, Aôndo Ter yila se er ônov Nav nahan, sha ci u se doo Un ishima yô, A soo Un er ma se sar ga, A soo se ma se war a war. A soo er ma se kpe kuro kera ga, sha ci u Un ngu Aôndo u zungen u mhôônom. Nahan se mba uma ka sha mlu wase u se doo yum yum la, ve se lu uma ga, kpa se mba uma ka sha ci u se doo Un ishima, shi Un zungu se mhôônom yô. Se mba iwuese hen Aôndo kpishi, se u nan se ian, se u van hen adua ne. Ter yam, ken adua u nyian ne, kwaghôron wase u hiihii ken takerada u Ekesodu, ityough ki sha 3, ivur i 1 zan zan u sha 8, shi se ôr ivur i sha 13 se kighir 15 la. Aôndo Ter yila Mose, kaa a na er, un ungwa mliam man ican i Mbaiserael ken tar u Igipiti. Sha nahan yô, un soo er una za una za yima ve, man una va a ve ken tar u atumbambua man akaa a dedoo a lu yô. Anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, er Mbaiserael nahan, se kpaa kape se lu yan a zan ato kposo kposo je la. Se mbagenev yô, ican yase ka ijen. Se mbagenev yô, ican yase ka angev. Se mbagenev yô, se bee makeranta, se mba zende gbenda sha ci u keren tom, kpa zan zan hegen se mba zua a tom ga. Se mbagenev yô, se mba keren ken makeranta, kpa zan zan hegen se mba zua makeranta la ga. Shin mba ve lu ken makeranta la je kpaa, atica man gomnati, se fa kwagh u ve lu a nan ga, zan zan nyian mba makeranta mba hide ker ga, er strike. Due sha gbenda tsô u lu nenge, a lu mo u yemen zende, saa ku u da nyôr hen ijiir u lu zan la, ve ishima i bôr sha mi ye. Sha ci u lu henen we, a fa iyol ga tsô, taxi i va da kôr u sha gbenda. A yima we ken tar ikyem er we u kimbin inyaregh, man a lu u fatyô u kimbin ga yô, shi a woo. Akaa nga kpishi a tser se yô. Se mbagenev yô, se er noov, se mbagenev se er kasev. Se mba keren ônov, zan zan nyian se mba zuan ônov ga. Se mbagenev kape uya ase u lu caveran je ne. Or gema va a anmgbian ugen ga. Akaa nga kpishi a lu zan se iyol yô. Se kpaa, aluer se va se a Aôndo er Mbaiserael ve va a na nahan, Aôndo Ter una ungwa mliam ase, man una va a hen ikyua ikyua a vese. Ka sha nahan ve se lu van er Mbaiserael, man Aôndo Ter a kaa wener, nyian ne, we kpaa un ungwa mliam ou, shi un ungwa ican you, un ngu senen sha ci u una va yem u. Wuese nen Ter. Se eren se Aôndo Ter a ungwa mliam ase, shi a nenge a ican yase ne, man a sen a va yima se, man a ver se ken ijiir i doo i dedoo. Ter yam ken Kristu, aluer se za hemen u nengen ken kwaghôron u hiihii u ken takerada u Ekesodu la, cii man Aôndo yila Mose man tindi un ken tar u Igipiti yô, Aôndo kaa a na wener, a tsua akôv a shin angahar na kera, sha ci u ijiir i un til her la ka ijiir i tsian. Mzungu ka ijiir i Aôndo a yila se, sha ci u se va tile, se nenge a myom na u Yesu Kristu a lu van a mi sha shighe u Easter la. Se fatyô u van hen Easter a akôv shin angahar ga. Aôndo Ter yila Mose kaa a na er a tsuwe akôv a shin angahar. Se kpaa sha iyange i nyian ne, Aôndo Ter yila se sha ci u se za tsuwa akôv angahar. Akôv angahar ne ka akôv a se we er u sanda shin ishur nahan tsô ga. Akôv a Aôndo a soo er se tsua ken shighe u zungu ne, ka akôv a ken ishima yase, ka akôv a ken jijingi. Aôndo Ter soo wener er se tsua akôv a er idya, akôv a er ifer, akôv a er angereke, akôv a er iyuhe, akôv a er u den u la kwaghbo ga, u zungen a ônov ga, u soon anmgbianev ga. Aôndo soo er se tsua akôv ne, aluer se tsua akôv ne ga, mayange mayange je se fatyô u tilen hen ijiir i tsian na i yilan er Easter la ga. Wuese nen Ter. Se kpaa, er Mose nahan, ma se tsua akôv angahar ne, sha ci u ka ian i Aôndo Ter a ne se, sha ci u se tsua akôv angahar je ne. Aôndo ka Aôndo u zungen a ônov, ka Ter wase shi zungusem mhôônom. Ken ivangeli yase i nyian ne, ken uwegh u jighjigh Luka, ityough ki sha 13, ivur 7 zan ki 74 la, Yesu Kristu ôr se kwagh sha kwagh u injakwagh i tugh u umen atam ga. Er orsule la soo wener una gber tugh la kera sha ci u a ume atam ga nahan, wanye u shiren wen la kaa wener ma a num ian sha ci u una nenge sha tugh la doo doo. Aluer tugh la ume atam nyim lu van la ga yô, orsule ne a gba gberen tugh la kera tsô. Aôndo Ter hen shighe u Easter ne, a soo wener aluer se tsua akôv kera a ken ishima yase, akôv a ken jijingi ne kera yô, se kpaa ma se ume atam, man ka nyi atam Aôndo a soo er se ume? Aôndo soo er se ume atam a dooshima. Aôndo soo er se ume atam a zungen mhôônom. Aôndo soo er se ume atam a hiden a iyol ijime. Aôndo soo er se ume atam a soon anmgbianev, u duen a ior doo doo, man u hiden a iyol ijime. Aluer se ume atam ne man atam agen kpishi yô, me hen Aôndo Ter una za una kuran se, man una za una nenge a veren se doo doo, se kpaa se nenge a myom na. Se pine nen Aôndo Ter una rumun yô, a za hemen u nan se ian, kpa ian i a ne se ne, i kuma er se wa iyol sha ayol a ase, sha ci u se ume atam a dedoo, se kpaa se va ember Easter yô. Aôndo Ter una rumun yô, a koso mkaanem na ken asema a ase, man na se gratia na, er se kuma u umen atam a dedoo, er se tsua akôv angahar ase kera yô, se ume atam a dedoo a za a vese ken shighe u Easter yô. Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gber sha mo. Fada Joseph Alor, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se hen mbu nyian mbu. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.